דינסטאג פרשת ראה תשפ"ג. ברוכים הבאים בשם השם אין נאמען פון אידישע תורה האבן די גרויסע כבוד מקבל פנים זיין די חשובע עולם וואס איז געקומען לשמוע דבר השם. היינט נאכט האבן מיר דעם זכיה און כבוד צו האבן מיט אונז איינער פון די חשובע רבנים הרב הגאון ר' לוי יצחק האגער שליט"א בן כבוד קדושת אדמו"ר מוויז'ניץ פון לאנדאן וואס וועט אונז געבן עצה טובות נישט נאר פאר ביזנעס נאר פאר יעדעם איינעם און און וועגן מחלוקת אין ביזנעס וויאזוי עצות אויף דעם וויאזוי מען קען דאס אויסערדעם וויל מען דערמאנען די חשובע עולם אז בעזרת השם ד' כי תצא וועט זיין אונזערע יערליכע דינער וואס דאס איז די איינציגע פאנדרעיזינג פאר די עיר געשירע תורה מען זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די עבודת הקודש. יעצט האבן דעם גרויסן כבוד און די חשיבות פארצושטעלן הרב הגאון רבי לוי יצחק האגער שליט"א כבוד קדושת פון לאנדאן זון. די עולם איז שוין אפשר נייגעריג צו וויסן וואס האט געברענגט דעם די גרויסע ענוועלאופ צו ווייזן, אבער קודם מקדים זיין הקדמה. אין אמעריקע גרייט מען זיך אין די יעצטיגע תקופה צו פרעזידענטשל פריימעריס, פארטייען גייען אויסוועלן זייערע קאנדידאטן און נאכדעם לויפן פאר פרעזידענט פון אמעריקע. וואס איז דאס נוגע דא אהער? ס'איז אפשר נישט די פאסיגסטע פלאץ אין א בית מדרש, אבער א הכרח לא יגונה עס צו דערמאנען די חלק אז די פסיכיאטערס זאגן אז די לעצטע פאר יאר, און מ'קען זאגן די לעצטע זעקס יאר בערך, האבן זיי באקומען סאך מער מענטשן וואס קומען זיך אפרעדן אויף די מידה פון כעס אז זיי קענען זיך נישט באהערשן. און אויך אלע מענטל העלט פראבלעמען ארום דעם אויך וואס האט שייכות מיט דעם. איינער האט מיר געוויזן אויך א סורוועי וואס מען האט אויסגעפרעגט אז 80% מענטשן זאגן אז זיי פילן אז די וועלט ווערט מער אויפגערעגט די לעצטע פאר יאר. זאגט 45% ווערן אפט אין כעס ביי די ארבעט און 65% ווערן פון צייט צו צייט אין כעס. על כל פנים. מען זאגט אז עס ווערט ערגער די מידה פון כעס, קען זיין ס'דא וואס וועלן זאגן אז דאס איז אויך פעיק ניוז, אבער איך מיין אז די מציאות איז א זאך וואס מען קען נישט לייקענען, און ס'איז זאכן וואס מחנכים זאגן אויכעט, מען מוטשעט זיך מער מיט קינדער, סיי מיט כעס און סיי מיט עזות און חוצפה יסגא, וואס ס'איז א זאך וואס ווערט ערגער און מען זוכט עצות וויאזוי זיך צו ספראווען דערמיט. וואס איז די שורש דערפון? עס קען זיין אסאך זאכן, אבער איין הויפט זאך וואס יעדער איינער טראכט אליינס איז, כ'וועל מקדים זיין קודם פארדעם, פאר איך דערמאן עס, אז ביי די פאריגע וואלן דא, די פרעזידענט וואלן, האב איך אויך געשטימט פאר די פארגאנגענע פרעזידענט, אזוי האבן די רבנים געזאגט אלס הכרת הטוב, און אם ירצה השם ביי די קומענדיגע וואלן וועל איך אויך אזוי טון אויב מ'וועט הייסן אזוי טון, איז איך מיין גארנישט ארויסצוברענגען דא קיין פערזענליכע זאכן. ס'איז אבער א מציאות אז דער מענטש, כאטשיג האט אפשר געטון, ער האט געטון גוטע זאכן פאר אידן, האט ארויסגעלאזט רובאשקין, ס'איז דא אסאך גוטע געזעצן, מאראלישע ווערן, אנדערע זאכן וואס ער האט ארויסגעהאלפן אידן, איז אבער זיין מהות איז נישט קיין סעמפל פאר אונז אידן, זיין התנהגות איז נישט קיין זאך וואס וואס מ'וויל זיך אפלערנען, נישט קיין זאך וואס מ'וויל אונזערע קינדער זאלן זיך אפלערנען. און דאס איז די מידה פון כעס זעט מען זייער שטארק, ס'איז די גאנצע זאך פון ארויסשיקן טוויטס, טוויטער איז דאך די שורש אז מען טראכט נישט קיין צוויי סעקונדעס פאר מען פאר מען זאגט פאר מען שרייבט א זאך פאר מען איז מפרסם א זאך, ס'איז אלעס גייט אימפאלסיוו, דאס איז א זאך מיט וואס ער באנוצט זיך וואס קיין פרעזידענט האט זיך נישט באנוצט אמאל, ס'איז די גאנצע הלוך ילך איז א זאך פון. באוואשן אנדערע און בארעדן און ווייזן כעס. אגב, מ'דארף טאקע דערמאנען אז ס'דא וואס טענה'ן אז ס'מיינט נישט פערזענליך אז דער מענטש אליין איז א כעסן, נאר היות די יוגנט אין אמעריקע, על כל פנים א גרויסע חלק, און אפילו עלטערע, זענען די מידה פון כעס געוואקסן, איז עס פשוט ווייזט זיך עס ארויס דורך אים, ער איז אזוי ווי מ'זאגט די פני הדור, אזוי ווי א פנים ווייזט ארויס וואס טוט זיך אין די גוף, איז ער די פנים ווי ס'ווייזט זיך ארויס ווי די כעס איז. און ס'איז אויכעט אז אז ער צילט צו כאפן די מענטשן, איז די מענטשן זענען פארווייטאגט, מילא ווייזט ער כעס, מילא אידענטיפיצירט זיך מען זיך ענדערשער מיט אים, היינט גייט דאך די וואלן, אז ס'האט נישט קיין שייכות מיט די פלאטפארמע, מיט די. אלע שטעלונגען וואס מען האט זאכן, ס'איז נאר וויאזוי מען אידענטיפיצירט זיך מיט די מענטש, טאמער איז א שווארצער, א ווייסער, א מאן, א פרוי, אז די אישוס איז שוין נישט, שוין די צווייטע זאך. איז ווען איינער רעגט זיך קען ער שלעפן די אויפגערעגטע מענטשן. ס'דא וואס טענה'ן אז דאס איז אז ער מאכט זיך נאר. אלס נייגעריגקייט האב איך גערופן פרעגן, איז דא עפעס א איד, א אינגערמאן, ער הייסט טערקלטויב, ער דרייט זיך אסאך אין וואשינגטאן, און דער געוועזענער פרעזידענט האט אים אויך אמאל אנגעשריגן. איך האב אים געפרעגט וואס איז זיין געפיל, וויאזוי האט ער עס אנגעקוקט, צו איז ער מאכט זיך בכעס אדער ער איז טאקע בכעס. האט ער מיר געענטפערט אז ער מיינט אז ס'איז, מ'קען נישט וויסן מיט דעם מענטש, אבער ער מיינט אז ס'איז פופציג פופציג פראצענט, אמאל איז עס אמת'דיג און אמאל איז עס געשפילט, און ער מיינט אז ער דער מענטש אליין ווייסט אפילו נישט ווען ס'איז אמת און ווען ס'איז געשפילט, ווייל ער טראכט נישט קיין איין מינוט פאר ער טוט עפעס, מילא קומט אלעס אינסטינקט פון זיך אליינס, איז קען ער אליינס נישט וויסן ווען ס'איז נאר א געמאכטע זאך און ווען ס'איז נאטירליך. בכל אופן, לענינינו איז עס נישט קיין סאך נוגע, ווייל די השפעה איז דא. און מ'האלט יעצט נאכאמאל, מ'הייבט יעצט נאכאמאל אן מיט די פריימעריס, הייבט זיך ווייטער אן, סאו מ'זאגט אז פון ווען ס'איז פאריגע פריימעריס, פון 22 ווען ער פאר ער געווארן, איז ארויף געגאנגען די גאנצע לעוול פון כעס, און און די פסיכיאטרן האבן געהאט אסאך ארבעט, און יעצט האלט מען ווידער נאכאמאל אזא תקופה, איז מילא דארף מען אדרעסירן די נושא וואס מ'קען זיך נישט מתעלם זיין דערפון אז ס'איז משפיע. אז מען רעדט דערפון, איך דערמאן אז עס איז דא א ספר ארויסגעקומען לעצטנס תשע"ח, עס הייסט אוהל יעקב, תשובות הפוסקים חלק ב', א איד אין ארץ ישראל איז געגאנגען אינטערעסאנטע שאלות ארום געפרעגט פוסקים אין ארץ ישראל, האט דארט אין סימן י"ח האט ער אזא שאלה, אויב איינער זאגט אז טראמפ נשיא טוב לאידן, נשיא טוב, איז דא א חשש פון לא תחנם אדער נישט? און ער האט צען עמודים אויף דעם, צוזאמגענומען פון די פוסקים אין ארץ ישראל, ס'איז דא א חשש לא תחנם ווען מ'זאגט אז ער איז א גוטער פרעזידענט. און ער ברענגט דארטן ר' שמאי כוס הכהן גראס ביי שבט הכותי האט געזאגט אז ס'איז דא א חשש פון לא תחנם, ר' עזריאל אויערבאך האט געזאגט ס'איז דא א איסור פון לא תחנם, אנדערע האבן מצדד געווען אז ס'איז דא געוויסע היתרים, די גר"א האלט אז טאמער מ'זאגט אויף א גוי נאר ער איז בעסער ווי די אנדערע הייסט נישט לא תחנם, אדער. אז מען זאגט אז ער טוט א גוטע ארבעט אזוי ווי מען זאגט אז מיין אקס טוט א גוטע ארבעט, און נישט משבח די עצם מענטש, איז אויך נישט דא לא תחנם. על כל פנים האט דארטן א גאנצע נושא וועגן דעם. וואס איך וויל דא ארויסברענגען איז נאר אז די לא תחנם שטייט אין רמב"ם, הלכות עבודת כוכבים פרק י' הלכה ד', אז די טעם פון די איסור פון לא תחנם פון משבח זיין א גוי, איז מפני שגורם להידבק עמו וללמוד ממעשיו הרעים, אז מ'איז אים משבח ווערט מען קאנעקטעד צו אים, און לערנט זיך ארויס פון די שלעכטע מעשים, אפילו ער זאל האבן עפעס א גוטע זאך, אבער ער האט דאך מעשים רעים אויך. און דאס איז א מציאות וואס מ'זעט דא ליידער ביי אידן אויכעט, קצה המחנה זיכער, אז מ'ווערט קאנעקטעד צו א געוויסע סעלעבריטי, א געוויסע גוי'אישע פיגור, און מ'לערנט זיך אויס פון די שלעכטע מעשים אפילו סאבקאנשעסלי, אפילו מ'כאפט עס נישט. איז מילא איז עס א זאך וואס מ'דארף זיך שטארק אכטונג געבן, די חינוך און די ר"ן דערמאנען עס אויך ביי לא תחנם ווי ווייט מ'דארף אכטונג געבן נישט צו געבן חן פאר א גוי אז דער מענטש אליין קען אמאל טון גוטע מעשים אבער נישט רעספעקטירן דער מענטש אליין אויף אזא אופן מ'זאל באקומען חן. א קליין קינד אפילו טוט נארישע זאכן ער שמירט זיך אן די פנים מיט טשאקלעד, די מאמעס גייען כאפן א פיקטשער, ס'האט עפעס א חן יעדע נארישע זאך וואס ער טוט, א מענטש וואס האט א חן, איז מאכן א גוי זאל האבן חן אז יעדע נארישקייט וואס ער טוט פרובירט מען צו פארענטפערן און צו מסביר זיין און ס'האט א חן און מ'רעדט דערפון, דאס איז זיכער אין די כלל פון לא תחנם. איז לענינינו איז לגבי די מידת הכעס א גרויסע פראבלעם די חלק אז אין די אטמאספערע גייט ארום אין די גוי'אישע גאס ס'כאפט זיך אריין די אידישע גאס אויך די די מידה פון כעס וואס איז שאדט זייער שטארק. איך האב דא געברענגט דא אין די ענוועלאופ האב איך געברענגט דא צוויי בילדער, איך האב געברענגט איין בילד וואס איז ממחיש א בילד פון א מענטש וועם מ'זאל זיך נישט אויסלערנען, און איין בילד וועם מ'זאל זיך יא אויסלערנען. איז די ערשטע בילד איז אביסל ממחיש די זאך ווי ווייט ס'איז א פראבלעם היינט. איז איך וועל ווייזן א בילד פון א מאסק וואס איך האב געזען א קינד, א היימישע חסידישע יונגל טראגט פורים אין בית מדרש. די מאסק איז די בילד, ס'איז א בילד פון א מאסק. איז א היימישע חסידישע קינד האט זיך אנגעטון א מאסק פון די געוועזענע פרעזידענט ווי ער שטייט און שרייט אויפגערעגטערהייט. שוין, איך האב געוואלט וויסן וואס איז די קינד, וואס וויל ער דערמיט? איז די גרעסטע פראבלעם איז אז ווען מ'האט אויסגעדרייט די מאסק אויף די אנדערע זייט, שטייט דארט אין די מאסק אין די שטייט אין די אינסטראקשען די רולס שטייט דארט פארוואס איז עס געמאכט, שטייט דארטן. אז די מאסק איז געמאכט געווארן, איך בין געווען זיכער ס'איז געמאכט געווארן פאר די מתנגדים, ניין ס'איז געמאכט געווארן צו ווייזן סופארט, די די מאסק די בילד דאס ווייזט סופארט פאר די געוועזענע פרעזידענט, איז די חידוש איז אמאליגע צייטן האט מען זיך געשעמט א אויפגערעגטע מענטש צו באקומען אזא לעיבל, היינט איז געווארן אזוי ווייט האט ער אריינגעברענגט אוועקצונעמען די בושה פון דעם אז ס'איז שוין גאר געווארן אז מ'ווייזט סופארט מיט אזא בילד ווי ער שטייט שרייט אויפגערעגטערהייט און טוט זיך אן א מאסק צו ווייזן שטיצע פאר אים און ס'קען אנקומען אפילו אין א בית מדרש א חסידישע יונגל זאל עס טראגן. איז ווען ס'איז דא א מגיפה דרייט זיך א מגיפה דארף מען זיך וואקסינירן איז דאס איז אין א געוויסע בחינה א גייסטישע וויירוס וואס דרייט זיך ארום די וויירוס פון כעס. איז דארף מען זיך וואקסינירן. וואקסינירן איז דורך אז מען רעדט אביסל וואס אונזערע ספרים רעדן וועגן די חומר רעבים פון כעס. און מיין זיידע זכרונו לברכה וויזשניצער רבי פלעגט נאכזאגן פון זיין זיידע די אהבת ישראל אז די אהבת ישראל האט געזאגט אז די יצר הרע האט זיך זיינע בילדער. האט ער געגעבן א משל ס'איז דא א א איד וואס די רבנים האבן דעמאלטס שטארק לוחם געווען קעגן גיין שטודירן. איז דא א איד וואס ער גייט שטודירן. ער פאלגט נישט די רבנים, און איז א הערליכע איד, א מדקדק בקלה כבחמורה, ער לייגט אראפ א שמונה עשרה, דאס איז א בילד פונעם יצר הרע, די יצר הרע וויל יעדער זאל אים זען, אה, ס'שאדט נישט, ס'איז גארנישט, די יצר הרע האט זיך זיינע פאר מענטשן וואס ער מאכט זיכער זאלן בלייבן ערליך און דאס זאל זיין זיין בילד, די זעלבע זאך פארקערט, האט דער אהבת ישראל געזאגט אויף א געוויסע מענטש וואס איז געגאנגען אנגעטון די גאנצע חסידישע לבוש און איז געווען א פארדארבענע יונג, זאגט ער דאס איז אויך א בילד פונעם יצר הרע, איך מיין אז דאס איז אויך דאס איז אויך א בילד פונעם יצר הרע וואס די יצר הרע האט אריינגעשטעלט אין די. און די שוי פענסטער פון די וועלט איז אין וואשינגטאן, דארט איז די שוי פענסטער פון די וועלט, דער פרעזידענט וואס זיצט דארטן, ער די מענטש וואס מען רעדט פון אים די מערסטע, מען קוקט אויף אים די מערסטע, דארט האט ער אריינגעשטעלט א בילד פון א מענטש וואס איז א אויפגערעגטע מענטש, און ס'דארף צו הייסן אז ער איז מצליח אויך, און אז ער איז נאך עושר אויך, איז דאס איז דארט מיין איך א בילד פונעם יצר הרע, וואס מען דארף זיין צו נזהר זיין נישט צו ווערן פארכאפט אין דעם בילד פון דעם יצר הרע. איך מיין איך א מעשה איז געווען, ס'איז געווען תשע"ו מיין איך איז געווען, מיין זיידע קאלובער רבי זאל זיין געזונט האט דעמאלטס מעורר געווען אז מ'זאל טון וועגן די ילדי צרפת, די און מיר זענען ארויף קיין ארץ ישראל האט מען געמאכט דעמאלטס א מיטינג פון גרויסע עשירים אין מאנהעטן, איך בין געווען דארטן, געהאט א חלק אין די פעולות, כ'בין געווען דארטן עפעס איין עושר. כ'האב געפרעגט איינעם ווער איז ער, כ'האב געזען ער איז געווען א נערוועזער אויפגערעגטער, כ'פרעג ווער איז ער, האט ער מיר געזאגט די נאמען פון די עושר, און ער האט געזאגט ער איז א ריזן ביליאנער, ער פירט אן מיט ריעל עסטעיט דא אין ניו יארק, דא אין ניו יארק די ריעל עסטעיט, מ'קען נישט, אויב מ'איז נישט אזא טאף גיי ווי אים, קען מען נישט מצליח זיין, נישט דא אזא זאך. שוין האב איך געוואלט אזוי מסביר זיין פארוואס ער איז, שוין אפאר מינוט שפעטער קומט אריין א צווייטער, כ'פרעג ווער איז דאס, זאגט ער ער הייסט רוביא שרון הייסט ער. פרעג איך ווער איז ער? זאגט ער אויך א ריזיגע ביליאנער האט אסאך ריעל עסטעיט אין מאנהעטן. שוין איך קוק איך באטראכט אביסל די רוביא שרון זעהן א איידעלע מענטש אזא רואיגער. זאג איין מינוט האסט נישט פריער געזאגט אז מ'קען נישט מצליח זיין נאר. זאגט ער יא ביסט גערעכט כ'האב מיר נישט געכאפט. ס'איז דא אסאך מאל די יצר הרע שטעלט ארויס א בילד כאילו מ'קען נאר מצליח זיין מיט די וועג פון כעס און ס'פעלט אויס און מ'מוז עס האבן פאר די ביזנעס אמאל אבער מ'דארף געדענקן זיך נישט צו לאזן פארפירן דערפון. ס'דא כ'וועל דערמאנען, שטייט אין די הייליגע רבי מיילעך שרייבט אין נועם אלימלך פרשת משפטים מ'קען עס נאכקוקן, ער שרייבט דארטן אויף ונשיא בעמך לא תאור, ער ברענגט דארטן אז ס'דא א פסוק עמך מריבה כהן, עמך ווייזט אויף כעס, זאגט ער ונשיא בעמך, א נשיא וואס פירט זיך אויף ווי די פאלק, ווי פאלקס מענטשן אז ער איז אין כעס, זאגט ער לא תאור, ער קען נישט לייכטן פאר דיר. זאגט ער, הרחק תרחיק ממנו כמו שור המועד, זאלסט דיך דערווייטערן פון אים אזוי ווי מען אנטלויפט פון א שור המועד, אל תתחבר אליו להאיר, אז ער זאל דיך באלייכטן. פארשטייט זיך בפשטות אז רבי מיילעך רעדט נישט פון א גוי'אישע נשיא, נישט פון קיין נשיא פון אמעריקע, אבער ס'ברענגט ארויס די געדאנק, מ'זעט די יסוד אז ווען א נשיא טוט עס, פירט זיך אויף אזא אופן, איז עס א עקסטערע פראבלעם, ווייל ער איז א סעמפל פארן פאלק. איז למעשה פארגאנגענע יאר האב איך גערעדט דא, ס'איז געווען מיין טאטע זאל זיין געזונט דעמאלטס געווען אין שפיטאל אין לאנדאן קליניק פאר באהאנדלונגען האט ער געשריבן א בריוו אז מ'זאל מער רעדן וועגן שלום, האב איך גערעדט דא וועגן די ענין פון מחלוקת צווישן קהילות, חסידות'ן, וויאזוי מ'קען זיין שטיל ווען מ'הערט די סארט טשעפערייען. איז יעצט די יאר האב איך געזאגט דעמאלטס צען עצות פאר דעם, און די יאר וועל מיר זאגן צען עצות. וויאזוי מען קען זיך איינהאלטן פון כעס און לעבן באחדות ובשלום אין די ביזנעס וואס דארטן איז אסאך מצוי אז סיי מ'זאל זיך טשעפענען בדברים און סיי טאקע מיט געלט וואס דאס איז נאך די שווערסטע זאך. אז מ'זאל זיך קענען איינהאלטן און נישט צוריק טון און צוריק שרייען און נאר אויפפלאקערן די מחלוקת מער וואס דאס שאדט סיי ברוחניות און סיי בגשמיות און ס'איז נישט קיין גרינגע זאך זיך איינצוהאלטן דערפון און מ'דארף עצות דערפאר. מילא מיר רעדן יעצט צען עצות, בעצם רוב פון די זאכן איז נוגע אויכעט בכלל אין די לעבן בין אדם לחבירו בין איש לאשתו, לאו דווקא פאר ביזנעס, זאל מען קאנצענטרירן רעדן אויף אופן פון ביזנעס. דאס איז א זאך וואס איז כדאי יעדע ביזנעסמאן זאל עוסק זיין און רעדן מיט דעם מיט זיינע ארבעטערס טאמער וויל ער מ'זאל מצליח זיין די ביזנעס, ווייל מיט די ביסל צייט וואס מען טוט דורך די זאך קען מען זיך פארשפארן אסאך אסאך שעות וואס ווערט פארשווענדעוועט פאר כעסן און מחלוקת'ן און שוין אפגערעדט די געלט. איז ווען ס'קומט צו נעמען עצות איז דא היינט ליידער אסאך וואס גייען צו גוי'שע פסיכאלאגן פאר עצות פאר כעס און פאר אנדערע זאכן אבער ס'איז דאך ממש א טיפשות סתם אזוי ווייל אונזערע ספרים זענען פול מיט אזעלכע רייכע עצות וואס איז שוין בדוק ומנוסה אז ס'איז ממש א פשוט א טיפשות צו גיין זוכן די פסיכאלאגן וואס יעדער איינער וויל זיך אויפטון מיט זיינע נייע ערפינדונגען אויסצופרובירן, גיין הערן פון זיי, אפילו ס'זאל זיין חכמה בגוים תאמין, אז מ'זאל אפילו מ'זאל שוין יא אפנעמען, אפילו מ'זאל שוין עס אמאל קענען נוצן פאר פסיכאלאגיע אויכעט, לאמיר זאגן, איז אבער פשוט די ערשטע זאך ווען מ'גייט קוקן, די ערשטע וואס אונז דארף מיר האבן, וואס אונז קענען נוצן, וואס מ'זעט אז ס'נוצט טאקע און ס'העלפט, איז אונזערע ספרים. ס'דא א ספר ארך אפים. ס'איז געמאכט נאר אויף כעס, שרייבט ער דארט אין הקדמה אז ער ווייסט נישט וויפיל מענטשן וועלן דורכלערנען די גאנצע ספר. אבער די עצם זאך מ'וועט זען אין שאפע א ספר ארך אפים נאר אויף כעס, וועט מען זען אה, דאס מוז זיין עפעס א ערנסטע זאך, כעס א ערנסטע עבירה, און די זעלבע זאך, כ'ווייס נישט וויפיל די עולם וועט געדענקען פון וואס מ'רעדט, אבער די עצם זאך אז מ'רעדט דערפון ברענגט עס שוין ארויף אז מ'זאל אלעמאל געדענקען אז ס'איז א זאך וואס מ'דארף נזהר זיין דערין. און ביי די גוים. איז דא אזא זאך וואס הייסט ענגער ענגער מענעדזשמענט, ביי זיי איז נאר מענעדזשמענט, מען דארף קאנטראלירן די כעס, ביי זיי איז נישט דא אזא מבטל זיין די כעס אינגאנצן נישט דא, אבער ביי אונז אידן איז דא אז מען קען עס מבטל זיין אויכעט, אונז האבן גייען מיר דאך נישט מיט זייערע מהלכים, ביי די גוים איז אויך דא, כ'האב געהערט לעצטנס, ס'איז דא גרויסע ביזנעסער וואס זיי האבן אזא, ס'הייסט א דיסטראקשען טערעפי. זיי האבן ביי די גרויסע אפיס בילדינגס האבן זיי איין צימער, די צימער הייסט די ענגער רום, טאמער איינער א ארבעטער פירט זיך אמאל זייער בכעס, ער זעט לאמיר זאגן אויפן סקרין עפעס א זאך וואס רעגט אים אויף ער וואלט געוואלט צושיסן די סקרין יעצט, איז דא גייט ער אראפ צו יענע צימער, דארף צאלן געלט פאר דעם, גייט אריין, מען געבט אים אזא שטעקן וואס מען נוצט ביי בעיסבאל, ס'דא דארטן אסאך סקרינס וואס איז געמאכט ספעשל פאר דעם, און ער צושמעטערט עס אויף פיצלעך מיט די גאנצע כעס, דארט געבט ער זיך אויס זיין כעס. און אזוי אין טעלערס איז דא דארטן געשיר, זאכן וואס מענטשן ווערן געווענליך בכעס נעבן דעם ווילן עס צוברעכן, האט מען גלייך די ענגער רום מען קען דארטן גיין אויסגעבן די כעס. איז די פסיכאלאגן ביי די גוים אפילו זענען האבן שטארקע חילוקי דעות צו ס'העלפט בכלל, ס'דא וואס טענה'ן אז ס'העלפט, ס'דא וואס טענה'ן אז ס'העלפט נישט, ס'דא וואס טענה'ן ס'מאכט נאר ערגער. די זאך איז אגב ס'איז ווען מ'קוקט אין די ספרים זעהט מען אז און מ'טרעפט אין הלכות שבת מסכת שבת טרעפט מען המשבר כלים בחמתו עובד עבודה זרה די גמרא זאגט דארטן הם אומרים לו עשה כך הם אומרים לו עשה כך אויף למעשה איז דא א שאלה ווען איינער איז טוט פון כעס צוברעכט ער א כלי צורייסט א בגד צו ס'הייסט מתקן אדער מקלקל איז דא דארט א מחלוקת אין רמב"ם און די ראב"ד די רמב"ם האלט אז ס'הייסט מתקן. ווייל דורך דעם נתקררה דעתו ושככה חמתו, ער בארואיגט זיך דורך דעם, און דער ראב"ד טענה'ט אז ניין, וואס הייסט כעובד עבודה זרה, ס'איז זיכער אז ס'הייסט מקלקל. איז מושכל ראשון זעהט עפעס אויס כאילו דער רמב"ם און דער ראב"ד קריגן זיך אויף דעם צו ס'העלפט, אבער למעשה שרייבן שוין די ספרים אפילו לויטן רמב"ם אז אויפן רגע איז משכך חמתו, ס'איז אבער באלד האסט דיך אויסגעלאזן דיין כעס, קומענדיגע מאל דיין כעס זיין נאך אסאך גרעסער, העלפט ס'העלפט נישט אויף די לאנג טערם ווי מ'רופט עס. על כל פנים ס'איז נישט. בכלל קיין ענין קיין עצה וואס אונז נוץ מיר. ס'איז גראדע דא ר' שלומ'קע זוויהלער דערציילט מיר יא אז ס'איז געקומען אמאל א מענטש צו אים, ער האט אים געזאגט אז ער איז בטבע מורא'דיג א צוהיצטע מענטש, ער ווערט זייער שנעל צוהיצט בטבעו, איז וויאזוי קען ער נזהר זיין פון כעס, האט ר' שלומ'קע זוויהלער געזאגט ער זאל גיין דאווענען עפעס א בית מדרש אין ירושלים, כ'ווייס נישט צו ס'איז געווען סטאלינער בית מדרש צו אנדערע, וואס מ'מאכט דארט קולי קולות ביים דאווענען, מ'שרייט, זאגט ער אזוי, דו ביסט דיין בטבע צוהיצטער, זיך דארטן אויס דיין גאנצע היץ וועסטו דארטן אויסגעבן, די פייער וועט דיך ארויסנעמען אז זאלסט נישט האבן קיין פייער פון כעס. ס'איז דא אזא געדאנק אבער מ'רעדט דאך בכלל נישט פון די סארט עצה פון גיין צוברעכן כלים, צוברעכן זאכן, וואס אויף דעם זאגט די גמרא עובד עבודה זרה. זאל מיר יעצט גיין, מ'וועט גיין בקיצור די צען עצות וואס ווערט געברענגט אין ספרים הקדושים, אין אונזערע אלטערע ספרי מוסר, אין ראשית חכמה און אנדערע ספרים, וועגן די ענין פון כעס. אסאך פון די עצות ווערן געברענגט אין ראשית חכמה, און אמרי פנחס ברענגט פון רבי רפאל בערשידער אז ער פלעגט אנזאגן אז מ'זאל לערנען ראשית חכמה שער הענווה אין די ענין פון כעס, ווייל ער איז ספעציעל זייער זייער שטארק אין ראשית חכמה אין די ענין פון כעס, ער ברענגט שטארקע עצות מיוסד אויף חזל, און אסאך פון די עצות וואס מ'זאגט ווערן דערמאנט בקיצור אין ראשית חכמה. די ערשטע עצה וואס ווערט געברענגט, אז מ'זאל פשוט זיך מתבונן זיין וואס מען גייט פארלירן פון ווערן בכעס. ווען מען רעדט פון די עצה, איז די פשוט'סטע עצה וואס איז געווען אפילו ביי די גוים אלעמאל, איז געווען אז אז מען זאל זיך מתבונן זיין אז יעדער איינער קוקט דיך אן ווי א שוטה. די מענטש אליין ווערט פארלוירן נעמט זיך שרייען, אבער די ארומיגע מענטשן טראכטן נעבעך פאר אים, וואס איז געשען מיט אים, ער האט זיך אזוי צולאזט. און ארך אפים ברענגט דאס שטארק מבאר די עצה. און אמאל איז טאקע געווען טאקע א עצה וואס מ'האט שטארק גענוצט, אבער ליידער היינט די עצה, די חלק פון די הפסד איז שוין נישט אזוי, נוצט נישט אזוי שטארק, ווייל אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אז היינט איז געווארן אז די מכובד'יגסטע פאסטן אין די וועלט שעמט זיך נישט צו ווערן בכעס ברבים פון מיליאנען מענטשן, איז אוועקגענומען די בושה פון די זאך. אבער די פיאסעצנער קלאגט שוין דארט אין חובת התלמידים אז היינטיגע צייטן ווען איינער איז א כעסן זאגט מען אז ער איז נערוועז, זאגט ער מ'האט עס אנגערופן נערוון, מ'געט עס א לעיבל א נאמען און פארטיג, ס'איז שוין נישט קיין עבירה, ס'איז שוין נישט קיין שלעכטע מידה, ס'איז לאו דווקא ביי כעס, ס'איז ביי אנדערע זאכן אויך, ער ברענגט עס ארויס אויף די ענין פון כעס, איז מילא אטאמאטיש אז ס'איז נישט קיין עבירה פארלירט מען דאך שוין די בושה, אבער כ'מיין דאך, על כל פנים ביי אונז היימישע אידן קען מען נאך אלץ. נוצן די עצה אז מ'זאל זיך מתבונן זיין וויאזוי מ'זעט אויס אין די אויגן פון אנדערע מענטשן איז פשוט בגשמיות שעמט מען זיך. מ'דערציילט אז ס'איז געווען אמאל איינער געהאט א שכן וואס האט ארויסגעהערט קולי קולות דארט און געשריגן אויף זיינע קינדער אויף זיין בני בית, פשוט רחמנות געהאט צו יענע משפחה. שוין האט ער געוואלט ארויסהעלפן איז ער איין טאג צוגעגאנגען צו יענעם האט אים געזאגט שכוח דיר. וואס איז? זאגט ער א דאנק דיר האב איך אויפגעהערט צו שרייען ביי מיר אינדערהיים אויף מיינע קינדער. איך האב קיינמאל נישט גערעדט צו דיר וועגן דעם. יא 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 אבער איך בין דורכגעגאנגען אפאר טעג אין א צי ביינאכט נעבן דיין הויז, איך האב געהערט וועלכע קולות דו שרייסט, איך האב געזען וויאזוי דו זעסט אויס, וואסערע פנים דו האסט אין מיינע אויגן, האב איך געטראכט, אה, אנדערע מענטשן קוקן מיך אויך אן אזוי, האב איך אויפגעהערט צו שרייען אינדערהיים. שוין פארשטייט זיך אליין אז ווען יענער האט דאס געהערט, האט ער זיך אליין מתבונן געווען און האט שוין אויך אויפגעהערט צו שרייען. איז אמאל דערציילט מיר א צווייטער איז געגאנגען און געכאפט א בילד ווי יענער איז בכעס רעגט זיך, האט עס אריינגעשיקט אין די פאסט. פון דעמאלס האט זיך געענדיגט. מען טראכט אריין וויאזוי מען זעט אויס אין א פארלוירענע מינוט, קען עס העלפן אז מען זאל נישט צוקומען צו די כעס. בכלל, די בעצם די יסוד, די ערשטע עצה איז דאך א גמרא אין קידושין דף מ"א, זאגט די גמרא, הרגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו. פארוואס זאגט די גמרא די זאך? די גמרא וויל טאקע אז מענטשן זאלן עס געדענקען, אז מען האט גארנישט דערפון, מען האט נאר שאדן. ס'דא לעצטנס עפעס א גרויסע קאמפאני. האט געמאכט א סטאדי ביי זיי אין די קאמפאני האבן זיי געזען אז 42% פון די צייט פון די ארבעטערס גייט אוועק פאר כעס מיט מחלוקת וואס מען הרג'ט זיך ארום און מען דארף שלום מאכן איז די עיקר טריגער פון מחלוקת איז דאך כעס אין קאמפאניס איז 42 מינוט פון די צייט איז זייער זייער אסאך וואס מען פארלירט. פון כעס. סא ווען ס'דא א גוטע פאזיטיווע אטמאספער אין א אפיס ברענגט עס אטאמאטיש אז ס'דא פרייליכע געזונטערע פראדאקטיווע ארבעטערס און ס'לוינט זיך פאר יעדעם איינעם. אויסער דעם נעמט עס אוועק אויך די דיסטרעקשאן פון זאכן וואס מ'דארף פאררעכטן. ווען ס'דא עפעס א פראבלעם אין א ביזנעס און די בעל הבית אדער א צווייטער ווערט בכעס פארוואס האסטו דאס געטון? האסט ממש קאליע געמאכט. נאך פון די נעקסטע גאנצע שטיק צייט וועט מען אויפנעמען ווערן באשולדיגן איינער דעם צווייטן, און די זאך וואס מ'דארף בעצם קער נעמען, מ'קען פאררעכטן די זאך, דאס ווערט פארנאכלעסיגט. ס'איז פשוט די מ'פארלירט די פאוקוס וואס מ'דארף באמת טון. מ'דערציילט א מעשה אויף ר' שמואל סאלאנט פון ירושלים, געווען אמאל האט ער ארויסגעגעבן א דין תורה, א פסק, און איינער פון די בעלי דינים, די וואס מ'האט באשולדיגט, אז ער איז געווארן זייער ברוגז, האט זיך גענומען שרייען אז דער רב האט נישט גע'פסק'נט ווי דין תורה, ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט, ביז ער האט געגעבן א שריי, איך וועל קומען צום רב'ס הויז, איך וועל אויסהאקן אלע פענסטערס! שוין האט ר' שמואל סאלאנט געזאגט,. און דו מיינסט איך וועל בלייבן שטיל? איך וועל זען און איך וועל שווייגן? און וואנדער שוין וואס וועט דער רב טון? איך וועל רופן א פאכמאן זאל פאררעכטן די פענסטערס. זעט אזוי א שיין ווערטל אבער ס'ברענגט ארויס א נקודה אז אנשטאט זיין אין כעס, טו טו למעשה וואס מ'דארף דא פאררעכטן, focus אויף די זאך וואס מ'דארף טון, די כעס נעמט נאר אוועק פון וואס מ'דארף אויפטון. בכלל פיזישע שאדן אויך, אפילו דאקטוירים זאגן אז כעס אויב עס איז א לענגערע תקופה, עס מאכט פאר די הארץ פראבלעמען, blood pressure, די immune system, די nervous system, אלעס ווערט געשאדט ווען א מענטש איז רגיל בכעס, און ער באקומט למעשה נישט וואס ער וויל. א מענטש מיינט ער וועט יענעם אנשרייען, האט מען אים גוט ארומגעזאגט און באבן באבן אריין אסאך מאל, יענער מענטש איז זיך מחיה, ער באלעקט זיך, ער זעט אז ס'איז געלונגען, עס איז געלונגען די ציל, אבער יענער שרייט אזוי, ער פארדינט נישט בעצם גארנישט, ווען מען טענה'ט זיך ארום איז אויך דא אסאך מענטשן וואס מיינען כ'וועל שרייען וועט מען ווערן צעווילדעוועט, דעמאלטס וועט מען מיך מער אויסהערן, בדרך כלל איז פארקערט, ווען א מענטש רעדט רואיגערהייט, אסאך מאל דער מענטש וואס איז נישט גערעכט, רעדט רואיג, און דער מענטש וואס איז יא גערעכט שרייט, און די מענטשן וועלן ענדערשער אננעמען די ווערטער פון דער וואס איז נישט גערעכט, ווייל ס'זעט אויס מער נארמאל, ווייל ער האט ישוב הדעת, ער זאגט עס, און ער צעווילדעוועט ער, אפילו ער זאל זאגן גוטע ווערטער, אבער זאגט עס אויף אזא אופן בכעס נעמט מען עס נישט אן, ס'לוינט זיך נישט די גאנצע מעשה. מ'רעדט שוין נישט פון די רציחות, איך מיין רוב רוב פון די תפיסות זענען דאך פול מיט מענטשן וואס האבן געטון זאכן, מיינסט עפעס זיי זענען געגאנגען רוצחים סתם אזוי הרג'נען? געווארן בכעס אין א מינוט און מ'האט געהארגעט. זייער א ריזן חלק פון די אלע גניבות רציחות האט צו טון, בעיקר די הזיקים, איז פון מ'האט זיך פארלוירן א מינוט. אבער למעשה איז דא א יצר הרע וואס מ'דארף זיך שלאגן מיט אים, און דער יצר הרע ער קומט אלעמאל איינרעדן, בפרט פאר ביזנעס לייט, אז ניין, זאלסט ווייזן ווער דו ביסט, זאלסט זיך שטעלן אויף דיינע זאכן, עס זיין ברוגז אויב מען מורא האבן פון דיר. איז מען דארף געדענקען אז אונזער תורה און אונזער חזל שטייט נישט אזוי. ס'איז א בריוו ווי רבי חיים וואלאזשינער שרייבט פאר זיין אייניקל, און ס'איז געדרוקט סוף נפש החיים, שרייבט ער דארטן, על ידי מידת סבלנות משיג אדם רצונו יותר ויותר מידי כל תקופות שבעולם. זאגט ער דורך מידת סבלנות וועסטו אנקומען אסאך אסאך מער דאס וואס דו ווילסט אנקומען ווי תקיפות אפילו ווען אינדרויסן זעט אויס נישט אזוי. איז אויך א געוואלדיגע מאור עיניים וואס יעדער ביזנעסמאן דארף וויסן די מאור עיניים. די הייליגע מאור עיניים שטייט אין ישמח לב מסכת ברכות זאגט ער אזוי, איך וועל פארליינען די לשון, על כן הסר כעס מלבך, כי הכעס שאדם כועס בעסקי פרנסתו עם בני אדם, ווייל די כעס וואס א מענטש רעגט זיך בשעת'ן מאכן ביזנעס מיט מענטשן, אזי הממון שמרוויח על ידי זה תשמישי עבודה זרה, די געלט וואס ער פארדינט דורך די כעס, אפילו לאמיר זאגן ער האט פארדינט איינמאל, עס איז אים געלונגען, ער האט פארדינט דורך די כעס, איז דאס ווערט גערעכנט תשמישי עבודה זרה, ווייל כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, די כעס, די ביזנעס, די געלט, איז דאס האט געהאלפן פאר עבודה זרה, איז א תשמישי עבודה זרה, און די הלכה איז, אסור בהנאה. על כן הוא נאבד ממנו, פון הימל וועט מען מאכן אז ס'זאל ווערן פארלוירן פון דיר די געלט וואס האסט מרוויח געווען שלא יהנה ממנו, דו גייסט נישט הנאה האבן דערפון, פון די אפילו האסט יעצט אויפן מינוט זעסטו, זעט דיך אויס אז דו האסט געמאכט געלט דורך כעס, זאלסטו וויסן אז גייסט נישט הנאה האבן דערפון, על כן הסרת הכעס טוב לו בזה ובבא, נישט נאר אויף יענע וועלט נאר אויף די וועלט אויך, מען האט גארנישט אין די ביזנעס פון זיין בכעס. אין טורי זהב אין אורח חיים, סימן רצ"ו, ווערט אויך געברענגט דארט אין טורי זהב די טעם פארוואס מען גיסט אויס הבדלה, עס ברענגט ער דארטן אז יין נשפך כמים איז א סימן ברכה, ווייל ס'מיינט אז ס'גיסט זיך וויין און קיינער זאגט נישט גארנישט, אזוי ווי ווען ס'גיסט זיך וואסער, מיין וויין איז געווענליך ווערט מען ברוגז, אז מ'זאגט נישט גארנישט דעמאלטס איז א סימן ברכה, ווייל דעמאלטס איז שורה ברכה אין די שטוב אז ס'קומט פרנסה, מה שאין כן פארקערט קומט עניות חס ושלום. דאס איז בגשמיות. נאכדעם איז דא ברוחניות, איז אויכעט דארף מען זיך אויך מתבונן זיין די געוואלדיגע הפסד וואס מען האט פון כעס, ס'שטייט באקאנט רבי חיים וויטאל שרייבט פון זיין רבי דער אריזל אז ער האט מקפיד געווען אויף די עבירה פון כעס מער ווי על כל עבירה שבעולם, און ער האט געזאגט ווייל יעדע עבירה איז נאר פוגם אין איין אבר, כעס איז פוגם אין די גאנצע מענטש. און בכלל ווערט געברענגט אסאך אין די ספרים די געוואלדיגע חומר הכעס, און ברענגט אויך די נקודה אז מ'דארף זיך מתבונן זיין די חרדים אין פרק ס"ו, זאגט די חרדים אז מי שאבד לו פרח, היתכן שבעצבונו וכעסו ישבו כלי שווה אלף פרחים, אין די צייטן פון די חרדים איז געווען די מטבע דארטן געווען פרח, און שרייבט איינער וואס האט פארלוירן איין פרח זאל גיין וועגן דעם צוברעכן א כלי פון טויזענט פרחים, זאגט ער די זעלבע זאך אתה בן אדם ידעת כי נשמתך מושב אלקים, האסט די שכינה רוהט ביי דיך, בכעסך יסתלק, די שכינה וועט אוועקגיין פון דיר. איך תתעצב על חיי שעה ותאבד חיי עולם, ווי קענסטו גיין זיך אויפרעגן אויף א חיי שעה וועסט פארלירן חיי עולם וואס איז טויזענט מאל מער ווי חיי שעה, דו פארלירסט די שכינה דורך דעם וואס דו ביסט בכעס, ביסט דיך מפסיד אסאך מער ווי די ביסל געלט וואס האסט דא פארלוירן, אפילו ווען דו האסט פארלוירן. זאגט אין ר' רפאל בערשידער שטייט אויך אין אמרי פנחס אז ער פלעגט זאגן, גענוג איך האב געהאט א שאדן, דאס הייסט ער האט געהאט שאדן, איינער האט אים שאדן געמאכט געלט, גענוג איך האב געהאט א שאדן, זאל איך מיר נאך בייזערן, איך זאל נאך קאליע מאכן די נשמה אויך? דאס איז סתם א נארישקייט. דארף מען זיך פשוט מתבונן זיין די הארבקייט פון כעס. דערציילט אויף די אהבת ישראל פון וויזשניץ אז ס'איז געווען אמאל ביים מצה באקן האט זיך איינער אויפגערעגט אויף א צווייטן געשריגן ער איז געווען ער האט געהאלטן אז יענער האט נישט געטון ריכטיג ניזוק געווען שוין האט דעם האט די אהבת ישראל אים פארגעהאלטן האט ער געזאגט וואס הייסט איך א משהו חמץ אסור במשהו האט די אהבת ישראל געזאגט יא יא אבער א משהו כעס איז ערגער ווי א משהו חמץ ס'איז אזוי הארב האט מען געקוקט אויף כעס. דער חפץ חיים אין שמירת הלשון האט אויך א גאנצע אריכות וועגן דעם אז מען דארף מאכן שכר כנגד הפסדו. דאס איז די ערשטע עצה וואס ווערט געברענגט אין ספרים. די צווייטע עצה וואס ווערט געברענגט, ווערט טאקע געברענגט אין ספר ראשית חכמה, שער הענווה, פרק חמישי, בשם רבי יצחק דמונאקא. די עצה, די צווייטע, איז מער פאר פעלער וואס. ס'איז א פארפאלענע זאך, דו גייסט מילא ליידן פון יענעם. איז אויף דעם זאגט רבי יצחק דמונאקא, איך וועל פארליינען זיין לשון ווייל ס'איז אויך נוגע זייער שטארק פאר ביזנעס לייט למעשה. ער שרייבט, עוד אשמיעך עצה טובה להקל את הכעס עוד ולעצור אותו, וויאזוי דו קענסט אפהאלטן כעס, וואס איז די עצה? כאשר יהיה לך משא ומתן עם אדם לא טוב, ווען דו גייסט האבן א ביזנעס, דו ווייסט גייסט אריין אין א ביזנעס מיט א אדם לא טוב, יהיה מוסכם בלבך הסכמה שלימה לסבול ממנו כל מיני עלבון בדיבור ובמעשה, וואס פאר דעם וויסן פון דעם מענטש גיי איך מיך צאמליידן בדיבור ובמעשה, און וואס גייט דאס העלפן? כי כאשר ימתין אדם מחברו שיעלבהו בדיבור ובמעשה לא יבא לו פתאום, עס איז נישט קיין סורפרייז, מילא לא יכעוס, וועט ער זיך נישט אויפרעגן. אז איך ווייס פארדעם, איך בין זיך שוין מצער, איך גיי צאמליידן פון דעם מענטש, ממילא אטאמאטיש רעגט מען זיך שוין נישט אויף שפעטער, און ענדיגט צו, כן יעשה עד שינצל ממנו, ביז איך מיך ארויסדרייען פון יענעם, אחר כך יברח ממנו כמשור המועד בחודש ניסן, אזוי ווי מען אנטלויפט פון א שור המועד חודש ניסן זאל ער אנטלויפן פון יענעם, אבער ווען דו מוזט אריינגיין די ביזנעס מיט יענעם, דו מוזט האנדלען מיט אים, און האסט נישט קיין אנדערע ברירה, זאלסטו שוין פארדעם מחליט זיין, איך גיי מיך צאמליידן פון דעם מענטש, אזוי וועסטו דיך קענען איינהאלטן פון זיך אויפרעגן. של"ה הקדוש ברענגט עס אויך אין שער הרצון. מ'דערציילט אויף ר' איציקל ווארקער צייטן ווען ער איז געווען א בחור, איז ער אמאל געגאנגען צוזאמען מיט זיין חבר און געפארן עפעס א ווייטע וועג, און די בעל עגלה פון אנהייב וועג האט נישט אויפגעהערט זיי צו רודפ'ן, זיץ דא, זיץ דארטן, ארויף אראפ, שטעל דיך אויף, און דער חבר האט כסדר און זיי באשמוצט, און שוין דער חבר האט צוריק געשריגן, און אינמיטן וועג איז געווען ממש כלו כל הקיצין, אז ער האט זיך אפגעשטעלט און ער האט געזאגט יעצט גייטס אראפ ווארטס דא אינדרויסן א האלבע שעה. ס'איז געווען א קאלטע ווינטער, שוין, און דער חבר זעט ווי ר' איציקל ווארקער איז שטיל, זאגט נישט גארנישט, דא האט זיך שוין נישט געקענט איינהאלטן און געבן א שריי, איך פארשטיי נישט, ווי, ביסט א מלאך? ווי קענסטו זיך אזוי איינהאלטן פון זיך אויפרעגן אויף אים? האט ר' איציקל ווארקער געזאגט, גלייך אנהייב וועג האב איך געזען מיט וועמען מ'האנדלט דא, איז האב איך שוין דעמאלטס מחליט געווען, דער מענטש, ער גייט אונז פייניגן א גאנצע וועג, איך מוז דאך דארט אנקומען, איך האב נישט קיין ברירה, אבער איך גיי א גאנצן צייט פייניגן, איז יעדע מינוט וואס ער האט מיך נישט געפייניגט האב איך מיך געפרייט, אה, יעצט האב איך א מינוט, איז אזא סבלן, ער האט מיך יעצט געלאזט, ממילא אטאמאטיש האט ער זיך נישט אויפגערעגט בכלל, ווען א זאך וואס מען ערווארטעט ווערט מען נישט אזוי אויפגערעגט אזוי ווי די ראשית חכמה ברענגט. ס'איז אויך א נקודה אביסל ענדליך צו דעם ווערט געברענגט אין שלום מאכן מיט די מצב, שטייט אז די תולדות האט אמאל געבעטן ר' מענדלע וויטעפסקער זאל אים געבן א עצה אויף כעס, ר' מענדלע האט אים נישט געגעבן קיין עצה. נאכדעם די תולדות איז געפארן עפעס אויף א וועג, און ס'איז געווען א וואגן פול מיט מענטשן, אונטערוועגנס איז געווען א מענטש וואס האט זיך געשלעפט מיט זיין זעקל, תולדות האט רחמנות געהאט אויף אים, האט אים געבעטן זאל ארויפקומען, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ דארטן, אבער צווישן די פעקלעך פון אונטן די וואגן איז געווען פלאץ, האט זיך יענער מענטש אריינגעזעצט, תולדות האט זיך געפילט שלעכט, יענער זיצט אזוי צוקוועטשט צווישן די פעקלעך, איז ער די גאנצע צייט געגאנגען פרעגן, ס'איז גוט? און ער האט די גאנצע צייט געזאגט יא, ס'איז גוט, ס'איז גוט. סוף וועג האט יענער ארעמאן זיך אנגערופן אז מ'קען טייטשן אשרי העם שככה לו, וואויל פאר די פאלק אידן שככה לו, ככה מיינט אזוי, זאל זיין אזוי. וואויל פאר די פאלק וואס יעדע זאך זאגן זיי, די אידן זאגן, זאל זיין אזוי, מאכט שלום מיט די מצב, ס'איז פיין, ס'איז גוט. און שפעטער האט ער באקומען א בריוו פון ר' מענדלע וויטעפסקי האט אים געשריבן אז זאלסט וויסן אז דער ארעמאן איז געווען דער אליהו הנביא וואס מ'האט דיך געשיקט פון הימל זאל דיך געבן א עצה אויף כעס. און האט זיך מורא'דיג געפרייט די תולדות די עצה וואס ער האט אים געגעבן. ברענגט פון ר' רפאל בערשידער ברענגט מען אויך אז ער האט געזאגט א עצה פאר כעס איז אז אז ס'גייט נישט ווי מ'וויל זאל זיך וועלן ווי ס'גייט. אזא ענין פון שלום מאכן מיט די מצב. ר' איציקל ווארקער ברענגט מען אז ער האט אויך. די חוזה האט אים געשיקט ער זאל זיין א מלמד אין עפעס א דערפל, און איינמאל איז געווען עפעס דארט, ס'איז געווען קוים מנין, איין טאג איז איינער געווארן ברוגז אויפן צווייטן, מאך ער קומט נישט צום מנין היינט. שוין, די גאנצע שטעט דערפל האט זיך איבערגעדרייט, ס'איז נאר דא ניין מענטשן, מ'איז געגאנגען בעטן זיך ביי יענעם זאל קומען, ביז ענדליך האט מען גע'פועל'ט. שוין, ס'איז געווען דארטן איין איד, א דארפס איד, ס'האט זיך געגעבן א רוף אן, ער האט געוואלט ארויסברענגען, זאגן מוסר אזוי ווי אז מ'דארף האבן סבלנות, האט ער זיך אנגערופן, ער מיינט מ'קען טייטשן, וירא מנוחה כי טוב, וירץ שכמה לסבול, וירא מנוחה כי טוב, מ'האט געזען אז מנוחה איז א גוטע זאך, וואס איז די עצה צו מ'זאל האבן מנוחה? וירץ שכמה לסבול, אפילו מ'האט אמאל א שוועריגקייט, מ'לייגט די פלייצע, מען פארטראגט סבלנות, דעמאלטס קען מען האבן מנוחה. שפעטער, דער רבי איציקל ווארקער האט געטראפן די חוזה, האט די חוזה געפרעגט וואס האסטו געלערנט עפעס אין יענע דארף? האט ער געזאגט נע, עס איז דארפיש איד, איך האב גארנישט געקענט זיך אויסלערנען דארט. איין זאך, עפעס איינער געזאגט עפעס א טייטש, האט ער איבערגעזאגט די טייטש. האט די חוזה געזאגט דאס איז א קלייניקייט? דאס איז א גרויסע זאך דאס. און שפעטער ווען רבי איציקל ווארקער איז געווארן רבי האט ער געזאגט אז עד היום הזה באגלייט אים נאך די ווארט וואס ער האט געהערט. די דריטע עצה אויף זיך איינצוהאלטן פון כעס ווערט געברענגט אויך אין ראשית חכמה שער הענווה פרק חמישי, די דריי ווערטער, השתיקה מבטלת הכעס. שתיקה איז מבטל כעס, שווייגט, מען ענטפערט נישט. שומעים חרפתן ואינם משיבים. די פלא יועץ זאגט א אויסדרוק, השתיקה בעת הכעס היא כמים לאש. ווען מען שווייגט, ווען מען איז אויפגערעגט, מען וויל צוריק שרייען אויף יענעם, אנשרייען, איז אזוי ווי וואסער אויף פייער, דאס לעשט אויס צוביסלעך צוביסלעך לעשט זיך אויס די כעס. זאגט מען ס'איז דא אין וויזשניץ איז דא א משפחה משפחת שטיינמעץ א גרויסע משפחה, דערציילן אז זייער זיידע איז געווען רבי יחיאל שטיינמעץ, וויאזוי איז ער געווארן א וויזשניצער? און ס'איז געווען אמאל עפעס א גרויסע פאליטיק געווען דארט אין וויזשניץ, אנדערע הויפן האט זיך געטון דארט, און דער בחור, רבי יחיאל שטיינמעץ איז געווען א בחור, און ער האט געוואלט זען איינמאל זיין א שבת אין וויזשניץ, ער האט געוואלט הערן וואס די וויזשניץ צד איז, וואס שמועסט אין וויזשניץ, שוין געווען דארט א שבת, און למעשה דער רבי האט אים פון די אבסורד גארנישט געהערט, שפעטער מוצאי שבת איז ער אריינגעגאנגען דארטן אין הויף, האט ער געזען ווי די גבאים קאכן דארטן, אז עס איז געווען דעמאלטס יענע תקופה האט מען געווארפן פאשקעווילן קעגן די אהבת ישראל, און די גבאים האבן געקאכט מען מוז עפעס ענטפערן, מען מוז עפעס ענטפערן, מען קען שוין נישט ווארטן, שוין מיר זענען אריינגעגאנגען צום אהבת ישראל און זיי האבן געזאגט אז ס'איז כלו כל הקיצין מען מוז ענטפערן, דער אהבת ישראל האט זיך געגעבן א רוף אן, מיינע טייערע קינדערלעך, פאלגטס מיר, ענטפערטס מיט שווייגן. און ענטפערנדיג די ווערטער האט זיך אנגערופן רבונו של עולם הריני מוחל לכל מי שהכעיס וקנאתי און האט געליינט קריאת שמע שעל המיטה. און דער רבי יחיאל שטיינמעץ האט דאס געזען, דאס האט אים געכאפט, און געווארן א וויזשניצער חסיד פון דעם, האט אויפגעשטעלט א גרויסע משפחה, אלע שטיינמעצער זענען רוב זענען זיינע אייניקלעך. על כל פנים איז די זאך א כח וואס מען דארף האבן צו קענען ענטפערן מיט שווייגן, דאס זאל זיין די תשובה. מען דערציילט אז שפת אמת איז אמאל געפארן, געדארפט אוועק געפארן א ווייטע וועג, די חסידים האבן אים באגלייט, עס איז געווען ביי די באן סטאנציע, האט אים איין חסיד געפרעגט, רבי לאז איבער דא עפעס א מתנה פרידה, לאז איבער עפעס א דבר תורה זאג מיך, האט שפת אמת זיך געגעבן א רוף אן אזוי גערער רבי איז קורץ און שארף, האט ער געזאגט ווייסטו פארוואס די לאקאמאטיוו פון די באן קען שלעפן אזויפיל וואגאנען, ווייל ער האלט די פארע אין זיך, ער לאזט עס נישט ארויס. איז ער געמיינט ארויסצוברענגען אז איינער קען, איינער וואס קען זיין כובש כעסו, דעמאלטס קען ער שלעפן אסאך באנען, אסאך אויפטון, אז מען קען זיך איינהאלטן און שווייגן. עס איז פשוט די גרעסטע תועלת קען ארויסקומען דערפון. מען דערציילט אויף ר' קאפל רייך, ער איז געווען רב פון אסאך קהילות, זיבעציג יאר האט ער משמש געווען ברבנות, שפעטער איז געווען אין פעסט, און ער האט געהאט עפעס א אינטערעסאנטע זאך אז ער האט אלעמאל באוויזן אז ס'זאל זיין שלום ושלווה אין די קהילות, עס זאל קיינמאל נישט זיך איבערדרייען וויפיל קהילות דארט האבן זיך איבערגעדרייט מחלוקת און זיך צוטיילט רבנות, און דערציילט וואס איז געווען זיין סוד, דערציילט איינמאל איז געווען עפעס איינער אין שטאט דארטן אין בודאפעסט נישט אויפגעהערט צו בארעדן קאפל רייך און די קהילה, אלעמאל האט ער געהאט טענות און בארעדט. קיצור די ראשי קהילה האבן מחליט געווען מאכן א מיטינג מען מוז אים ארויסטראסקענען ארויסשליסן פון די קהילה אזא מענטש שוין און עס איז געקומען די אסיפה יעדער איינער גערעדט ער האט געזאגט דאס ער האט געזאגט יענץ שוין קאפל רייך איז געזעצן מיט גאנצע רואיגקייט און יעדער געענדיגט רעדן רופט ער זיך אן אז מען טרעפט ביי די מכות אז עס איז געווען צפרדע איז ארויסגעקומען א גרויסע פראש איז ארויסגעקומען זענען מיט צו אים געגאנגען זיי האבן גענומען קלאפן. שטייט אין מדרש און ארויסגעטאנצט פול מיט קליינע פרעש, נאך קליינע פרעש, נאך קליינע פרעש. זאגט ער, ווען די מצרים האבן שכל, לאזן זיי דעם גרויסן פרעש ארומטאנצן אין גאנצן שטאט. איז טאקע נישט קיין גרינגע זאך, ס'נערווירט אביסל, מאכט גרויסע קולות די פרעש, אבער מ'קען עס סובל זיין, ס'איז גארנישט. זאגט ער, אבער ווייל זיי זענען געגאנגען שלאפן דעם שלאגן דעם קליינעם פרעש, און ארויסגעטאנצן הונדערטער הונדערטער פרעש, און זענען אזוי געקומען מכות צפרדע, נישט געקענט קיין עצה געבן. זאגט ער די זעלבע זאך, ס'דא איין. איין מענטש גייט ארום אין בית מדרש, ער קראקעט, ער שרייט, ס'איז נישט באקוועם, אבער מען קען אים נאך פארטראגן. עס גייען זיך נעמען שלאגן דעם מענטש, עס ווערן הונדרעטע מענטשן זיך אננעמען פאר אים, און דער וועט זיין קעגן אים, עס ווערן א גאנצע טיעם, און די גאנצע שטאט וועט זיך איבערדרייען. לאז עס, שווייג, און כך הוה. אזוי האט ער באוויזן דורכצולעבן זיבעציג יאר רבנות מיט קהילות וואס זענען געפארן על מי מנוחות. אמאל דארף מען וויסן ווען צו שווייגן. מען דארף אבער דערמאנען ביי אזא זאך. איז וויכטיג צו וויסן אז דא אמאל טאקע בפרט אין ביזנעס וואס מ'קען נישט אויף אייביג שווייגן, עס איז א צורך וואס מ'מוז גיין רעדן, אפילו נישט ביי ביזנעס אפילו ביי טשעפערייען איז אויך דא אמאל וואס ס'שטייט אין ספרים וואס טאמער פילסטו ביי דיך אז ס'בויט זיך אויף א שנאה דארפסטו גיין זאגן יענעם אויף פארשטייט זיך אויף א נארמאלע וועג, ס'איז דא די פרדס יוסף און אנדערע, ס'דא אפילו די יד החזקה לערנט עס אריין אין רמב"ם אז לא תשנא את אחיך בלבבך מיינט אז אין די הארץ זאלסטו נישט פיינט האבן, זאג ארויס פאר אים אז דו האסט עפעס א טענה אויף אים, אזוי אסאך מאל זעט מען אז ס'איז פשוט א מיספארשטענדעניש, אבער די עיקר איז אז בשעת כעס דעמאלטס רעד נישט, לאז עס איבער פאר שפעטער ווען ביסט שוין בארואיגט, ווארט אביסל. זאגט איינער פון די צדיקים האט אמאל געגעבן א עצה פאר א כעסן וואס ער האט נישט געקענט זיך איינהאלטן, האט אים געזאגט יעדע מאל דו פילסט דו ווערסט אין כעס, נעם א גלעזל וואסער, לייג אריין דיין מויל, פיל אן דיין גאנצע מויל, פינף מינוט האלט וואסער אין דיין מויל, נאך פינף מינוט קענסטו ארויס אויס דעם קענסטו רעדן וואס דו ווילסט, מיט וואסער אין די מויל קען מען דאך נישט רעדן, אזוי האט ער זיך געקענט איינהאלטן. קודם דארף וויסן זיך אכטן ס'דא אנדערע ארך אפים ברענגט אז מ'זאל זיך באשעפטיגן גלייך מיט עפעס אנדערש, מ'זאל נישט אזוי זאל מען נישט טראכטן דערפון בכלל פון די זאך, דעמאלטס בארואיגט זיך די גרינגסטע די כעס. אין ספר חסידים ברענגט אין סימן פ"ג אז א חסיד אחד האט אנגעזאגט פאר זיין זון אז ער זאל איבערנעכטיגן די כעס יעדע מאל, יעדע מאל ער איז אויפגערעגט און דו מוזט יענעם פארהאלטן, דו מוזט יענעם זאגן ווייל ס'איז נוגע, לאז עס איבערנעכטיגן א נאכט, זאלסט אים אלעמאל נאר נעקסטע טאג זאלסטו רעדן מיט יענעם. ער ברענגט דארט א מעשה ווי ממש ער געראטעוועט געווארן, די ספר חסידים ברענגט עס סימן פ"ג סימן תרנ"ה נאכאמאל, דארט ברענגט ער א מעשה איינער וואס האט כמעט געהארגעט זיין זון מיט זיין ווייב, ווייל און דורך דעם איז ער געראטעוועט געווארן ווייל ער האט איבערגענעכטיגט די כעס האט זיך איינגעהאלטן. פון רבי אחימאיר פון גאסטעלין ברענגט זיך ספר קודש אז ער פלעגט אלע ביי אזא פאל ווען ער געהאט א קפידה אויף א מענטש האט ער אזוי ווי ספר חסידים האט געווארט אויפן נעקסטע טאג און ער פלעגט זאגן פאר יענעם כ'האב נעכטן געהאט א קפידה אויף דיך, אזוי האט עס שוין יענער אנגענומען רואיגער, ווען מ'זאגט כ'האב נעכטן געהאט, און אזוי האט מען זיך געקענט דורכקומען. די פערדע עצה וואס זי האט געברענגט איז אז ווען מ'מוז רעדן, א טאג שפעטער אדער אפילו גלייך ווען ס'פעלט אויס, אז זאל מען רעדן אלעמאל בנחת, דאס איז א פשוטע עצה וואס יעדער איינער ווייסט אין אגרת הרמב"ן, תתנהג תמיד דבר כל דבריך בנחת לכל אדם ובכל עת ובזה תנצל מן הכעס. דער רבינו בחיי זאגט אז דאס איז מענה רך ישיב חימה, א מענה רך אז מען רעדט ווייך, ישיב חימה אז מען נעמט אוועק כעס. ר' רפאל בערשידער איז פלעגט מעורר זיין אז מען דארף אפילו אויף די ניגון וויאזוי מען רעדט, נישט נאר אויף די טאן, נישט רעדן צו א הויכע טאן, נאר אויף די ניגון דארף מען אויך אכטונג געבן אז ס'זאל זיין אויף מענה רך, אז יענער זאל זיך נישט נעמען פערסענעל און זיך קענען דורכקומען גרינג. נאכדעם איז דא א פיפטע עצה. אז מ'זאל מאכן א לייכטע אטמאספערע, ווען ס'פעלט אויס אמאל, ווי וויל מען כעס, מאכן א ווערטל. אזוי מאכט עס, נעמט אוועק אביסל די אנגעצויגנקייט, ס'ווערט גרינגערע אטמאספערע. און די עצה שטייט שוין אין די ערשטע פלאץ ווערט געזאגט, מיין איך וואס איך האב עס געזען, ספר חרדים, אין פרק ס"ו, זאגט די חרדים א אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט, הרוצה לדבק במידת הטוב, איינער וויל זיין גוט, א רואיגע מענטש, צריך שפעם יעשה עצמו כחרש כאילו לא שמע חרפתו. איינער זיצט ביי א ביזנעס מיטינג און איינער וויל אים געבן א טשעפע דארטן, און זאל ער זיך מאכן אזוי ווי ער האט נישט געהערט בכלל. ופעם, אמאל ווען יעדער ווייסט אז דאס איז געהערט, יענער האט געזאגט הויעך, עס זאל זיך מאכן כפתי שלו לחירף, זיך מאכן, איך האב נישט פארשטאנען דאס, געווענליך זאגט מען דאך א טשעפע ברמז, דעמאלס איז נאך א בעסערע טשעפע אפילו, זיך מאכן אזוי ווי איך האב עס נישט פארשטאנען. איגנארן. זאגט ער ופעם כשבהדיא ניכר החירוף, ווען יענער האט געזאגט ברחל בתך הקטנה האט ער געזאגט דעם טשעפע אויף דיר, ישחק, שמייכלען, וייטב לבו בכוונת דביקותו בטוב השם, ער זאל זיך פרייען אז ער איז א ער איז דבוק אינעם אייבערשטן ער קען באווייזן אזא זאך. ס'איז א שטארקע נקודה דאס, ווייל אסאך מאל וועט א מענטש דווקא איגנארן, און דעמאלס ער קען נאר מאכן עס זאל זיין מער אנגעצויגנקייט, ער געט א שמייכל, אטאמאטיש ווערט צולאזט די גאנצע זאך. דאס ברענגט דער ספר חרדים פרק ס"ו, און מען ציילט נאך אויך, מען זאגט פון אמרי אמת, אז ער האט געזאגט ס'שטייט אין משניות פרק ו', שטייט איינע פון די קניני התורה איז ממיעוט צחוק, וואס מיעוט צחוק? וואס דארף מען בכלל צחוק? די מיעוט צחוק דארף מען האבן ווען מען פילט אז א זאך אז מען וויל ווערן אויפגערעגט, דעמאלט זאל מען מאכן א ווערטל. אזוי דעמאלטס פעלט אויס די מיעוט צחוק, נאר דורך דעם קען מען זוכה זיין צו כתרה של תורה. דעיט חזון איש אין מעשה איש ברענגט עס אויך געברענגט פון חזון איש, אויספלאצן לאכן איז א גוטע עצה קעגן כעס. און ענדליך צו דעם ברענגט רבי אייבו פון אוסטרא אין הנהגות אז ער זאגט דארטן אז ווען איינער איז אין כעס זאל ער נעמען א קינד זיך שפילן מיט די קינד, א קינד מאכט אסאך מאל לאכן, ברענגט שמחה, מילא ווערט צולאזט די כעס. און אויך ווערט געברענגט אין ספרים אז מ'זאל טראכטן פון גוטע זאכן, פאזיטיוו זאכן, זאכן וואס מאכט דיך פרייליך, איינער האט נחת פון די קינדער, איז ווען ער האט א נסיון פון כעס זאל ער זיך נעמען טראכטן יעצט פון די זאך וואס מאכט אים פרייליך, און אז מ'איז פרייליך נעמט עס אוועק די כעס. זאגט ר' ישראל סאלאנטער זאגט מען, מ'האט אים געפרעגט אמאל וואס האט ער געמאכט די תנועת המוסר? האט ער געזאגט די תנועת המוסר האט ער מחליט געווען צו מאכן ביי געוויסע מעשות וואס איז געווען ביי אים אין שטאט, אז ס'איז געווען אמאל א ס'איז געווען א איד ס'איז געווען א עני ואביון איז געווען א שוסטער און די מזל האט אים געשיינט ער איז געווארן א גרויסע עושר ער האט זיך משדך געווען מיט די רב פון שטאט, שוין ס'איז געווען די חופה ס'איז געווען א גרויסע טראסק און ס'איז געווען עשירים דארטן וואס האבן אים מקנא געווען און ער האט דאך קוים נישט לאנג צוריק געווען א ארחי פרחי שלעפער פלוצלינג מאכט ער זיך שוין א גאנצע מחותן, שוין איז געגאנגען איין עושר. און אויפן וועג אראפ נאכן חופה, ווען ס'איז געגאנגען די חתן כלה און מחותנים, האט ער גענומען זיין שיך, געגעבן א שטרעק אויס, קענסט מיר אפשר פאררעכטן מיין שיך? האט אים געוואלט אזוי, און דער מחותן איז געווארן אזוי רויט און ווייס, און האט אנגעהויבן נישט גוט צו שפירן, איז אהיים געגאנגען, אפאר טעג שפעטער איז ער אוועק. שוין, אזוי האט ר' ישראל סאלאנטער דערציילט, און מיט דעם האב איך מחליט געווען איך מוז מאכן תנועת המוסר. האט מען אים געפרעגט, כ'פארשטיי נישט, דער רבי האלט אז תנועת המוסר וועט העלפן אפילו פאר אזא אכזר, אזא מענטש זאל גיין טון אזא זאך, לייגן די שיך? זאגט ער, ניין ניין ניין, נישט אים האב איך געמיינט, איך האב געמיינט די איד וואס האט עס געהערט. איך האב געמאכט די תנועת המוסר, ווייל דער איד, ווען ווען ער האט באקומען די טשעפע, ער האט געדארפט נעמען דעם שיך און עס אויפהייבן און קושן און זאגן, אייבערשטער, איך דאנק דיר, אמאל בין איך געווען א שוסטער, יעצט האב איך זוכה געווען אז כ'בין געווארן א עושר און כ'האב משדך געווען מיט די רב, און טראכטן פון אלע גוטע זאכן און בכלל נישט ווערן אין כעס, אנשטאטס דעם איז ער נעבעך. אוועקגעפאלן אויף אזא אופן, פאר דעם האט ער געמאכט די תנועת המוסר, מען זאל וויסן וויאזוי א איד דארף לעבן, וויאזוי אנצונעמען. און ס'איז בכלל די שמחה איז בכלל א עצה אויף כעס, שטייט אין ראשית חכמה שער ענווה אז אין די טעג פון תענית זאל מען עקסטער אכטונג געבן פון כעס ווייל ס'איז מער מסוגל אז מ'זאל ווערן אויפגערעגט ווען מ'פאסט. און באר היטב ברענגט עס אין אורח חיים סימן תקס"ח, און משנה ברורה ברענגט עס אויך דארטן סימן תקס"ח, סעיף קטן נ', הלכה למעשה. אז אין א טאג פון א תענית זאל מען זיך עקסטער אכטונג געבן פון כעס, און טאמער ביסטו א ביזנעסמאן שרייבט ער דארטן דארפסט טון ביזנעס דארפסטו עקסטער אכטונג געבן, זאגט ער אז די ביזנעס זאל זיין בנחת, זאלסט נישט ווערן אויפגערעגט כאטשיג דו פאסט היינט. די אגרא דכלה ברענגט זיך אין פרשת וישב בשם זיין רבי ר' מענדל רימנובער אז פאר א מענטש קומט אריין אין שטוב אינדערהיים נאך א לאנגע טאג ארבעט זאל ער זען צו עסן עפעס, ווייל אז נישט קען ער אנקומען אין כעס ווערן אויפגערעגט אינדערהיים ווייל ער איז הונגעריג. דאס זענען אפט אין אלע עצות וואס קען ארויפברענגען שמחה, העלפט ארויס אויף כעס אויך. די זעקסטע עצה וואס שטייט אין ספרים הקדושים אויף די קעגן כעס און מחלוקת, מען זאל נישט צוקומען דערצו, איז פשוט רחמנות. די רחמנות האבן אויף יענעם, דער וואס האט זיך אויפגערעגט, טאמער מ'רעדט דאך אזא פאל אז איינער האט דיך געטשעפעט, איינער האט אויפגערעגט, רחמנות האבן געווענטליך אין זייער אסאך פעלער. עס שטעקט עפעס אונטער דעם, ער מיינט נישט דיך פערסענעל, ס'שטעקט עפעס זיינע צרות וואס ער האט אינדערהיים אדער ערגעץ אנדערש, ס'ליידט זיך צאם וועגן דעם, ס'איז פשוט דא קומט עס ארויס. דערציילט רבי שלמ'קע זוויהלער דערציילט אמאל געגאנגען ערב שבת אין מקווה אמאל, איז עפעס א ירושלימ'ער איד האט זיך גענומען שרייען קולות וברקים אויף אים, גייסט אין מקווה מאכסט דיך ווי א צדיק און שוין, ער האט זיך נישט וויסענדיג געמאכט, שפעטער איז ער ארויסגעקומען פון מקווה איז אהיים געגאנגען האט ער גערופן זיין גבאי ר' אלי' רוט האט אים אריינגעלייגט א ענוועלאופ א גאנצע א גאנצע פעקל געלט געשיקט פאר יענעם, ר' אלי' רוט איז אנגעקומען האט עס געגעבן פאר יענעם, יענער אויפגעשפרינגען פאר שמחה, איך האב נישט געהאט אויף וואס שבת צו מאכן מיר פארלוירן, איז צוריק געגאנגען צו ר' שלמ'קע זוויהלער דערציילן, וואו א מופת, זאגט ער א מופת? איך האב געזען דער איד שרייט צו מיר קולות איך האב אים קיינמאל גארנישט געטון וואס שרייט ער? ס'מוז זיין אז ער האט נישט אויף שבת צו מאכן האב איך אים געשיקט, מ'קען קיינמאל נישט וויסן וואס טוט זיך. די בעקגראונד, נאר פשוט רחמנות האבן אויף יענעם, נישט יענעם צוריק שרייען צו יענער זיך נאר מער מצער זיין, דאס איז די הילף וואס מ'קען אים יעצט געבן. ס'איז מ'זאל נישט זיין ווי מ'זאגט סעלף סענטערד, טראכטן נאר פון זיך אליין. מ'זאגט גראדע, ס'איז עפעס א קאמפאני האב איך געהערט, ס'איז געווען לעצטנס זיי האבן געמאכט א, זיי זענען נאכגעגאנגען א גרויסע קאמפאני, זיי האבן געקוקט ביי אלע ארבעטערס אין זייער קאמפאני ווער ס'רעגט זיך אויף במשך'ן טאג, זיי האבן געמאכט א ליסט ווער זענען די אויפגערעגטע ארבעטערס, נאכדעם זיי זענען געגאנגען זיי האבן איבערגעקוקט די אימעילס, די קאמפאני געארבעט מיט די גאנצע וועלט. און געווענליך גייט עס אז מען שרייבט א אימעיל פארדעם אז יענע יענע צייט גיי איך מאכן א קאנפרענס קאל מיט דיר, האבן זיי געזען, זיי האבן נאכגעמאכט א רשימה פון אלע, מען קען שרייבן ווען מען שרייבט אימעיל קען מען שרייבן אז די זייגער פון אמעריקע ווי די קאמפאני איז, מען קען שרייבן די זייגער פון יענעם, שרייבן יענעמ'ס זייגער, זיי האבן געמאכט א ליסט פון אלע ארבעטערס וואס האבן געמאכט, וואס האבן געשריבן זייער אייגענע זייגער, די אמעריקאנער זייגער, זיי האבן געמאכט א ליסט פון אלע ארבעטערס וואס האבן געשריבן די אימעיל זייגער פון יענע קאמפאני, די אנדערע מענטש וועם מען גייט זיך פארבינדן. און וואונדער איבער וואונדער, עס האבן געשטימט די צוויי ליסטס. די מענטשן וואס האבן זיך פלעגן זיך אויפרעגן אסאך זענען געווען די מענטשן וואס האבן געשריבן אלעמאל די אייגענע זייגער, עגאיסטן, self centered מענטשן טראכטן נאר פון זיך, זאל יענער אויסרעכענען וויפיל די זייגער איז ביי אים. און די אנדערע ליסט מענטשן זענען געווען די מענטשן וואס זענען געווען רואיגע מענטשן, נישט כעס. די צוויי זאכן גייט צוזאמען, די עגאיסטישקייט, די גאווה מיט כעס, ס'איז אלעס א פאר, איין שורש. איז אז מען האט רחמנות, מען איז נישט קיין עגאיסט, מען טראכט פון יענעם, איז אטאמאטיש קומט מען נישט אזוי צו צו כעס. מען קוקן פון יענעם א נעבעך, יענער געכאפט א נערוון אטאקע, נעבעך פאר אים, וואס איך אים גיין וועגן דעם רודף'ן. מען דארף אכטונג געבן מען זאל נישט אליינס ווערן אנגעשטעקט פון דעם. אויף אזא אופן אטאמאטיש קומט שלום, דער אהבת ישראל האט געזאגט ווען ער קומט קיין גראסווארדיין האט ער געהאט אסאך גוטע פריינט אויף צוריק צו וועגס, מיינט פארקערט, כ'האב זיי אזוי לאנג ליב געהאט ביז זיי האבן מיך אויך צוריק ליב באקומען, ס'איז דאך כמים פנים אל פנים די זאך, מ'האט יענעם רחמנות וועט זיך אלעס, וועט נישט זיין נישט קיין פלאץ נישט פאר קיין כעס נישט פאר קיין מחלוקת, אפילו אז ס'קומט זיך יענעם נישט, האט אויך דער אהבת ישראל געזאגט, די וואס מ'איז נישט חרוב געווארן אויף שנאת חינם דארף מען, די תיקון איז אהבת חינם. די זיבעטע עצה, וואס ווערט געברענגט אין ספרים, אז דארפסט נישט אלעס וויסן. אפילו א בעל הבית פון א קאמפאני, דארפסט נישט גריבלען יעדע זאך פונקטליך, יעדע לשון הרע'לע וואס יעדער האט דיך געזאגט. דער ספר חסידים ברענגט אין סימן ע"ב ברענגט ער וואס האט די אייבערשטער די גמרא ברענגט מען האט באשאפן די פינגער צו פארשטאפן די אויערן, זאגט ער דאס מיינט אז ווען דו הערסט איינער הייבט דיך אן צו בארעדן, פארשטאפ דיינע אויערן, הער אפילו נישט אויס, זאלסט נישט צוקומען צו קיין נסיון פון כעס. נישט יעדער איינער קען צושטאפן די אויערן, אבער אזויפיל נאכגיין און נאכגריבלען פונקטליך וואס האט דער ארבעטער געזאגט, וואס האט יענער געזאגט, אדער איין ארבעטער אויפן צווייטן, נאכגיין די אלע לשון הרע'לעך ברענגט נישט קיין תועלת. די גרעסטע, פון די בעסטע עצות אויף כעס, גיי עס נישט נאך, ווייס נישט אזוי סאך. און ס'איז דא אפילו, אפילו א דרגה מער, עס איז דא, איך האב געזען א רב דא אין אמעריקע, עס איז געווען, מ'האט אנגעהויבן צו מאכן די unions, האט ער געשריבן אין זיין ספר, אז די גמרא זאגט אז רוצה לאבד מעותיו, ישכור פועלים היושב עמהם, די ארבעטער זאלן נישט זיצן, זיי זאלן טון וואס זיי ווילן. האט ער געזאגט, דאס איז געווען אין גמרא'ס צייטן שרייבט ער, אבער היינטיגע צייטן וואס איז געווארן די unions, יד פועל על העליונה, איך קען מילא גארנישט טון, די ארבעטער ארבעט נישט ווי עס דארף צו זיין. זאגט ער, היינטיגע צייטן דארף מען טייטשן די גמרא, רוצה לאבד מעותיו, איינער וואס וויל פארלירן נאר די געלט נישט די געזונט, ישכור פועלים אל ישב עמהם, זאל נישט זיצן. אבער אויב וויל ער פארלירן די געזונט אויך, זאל ער זיצן מיט זיי, וועט ער פארלירן סיי זיין געלט סיי זיין געזונט. זיך עסן די געזונט אז ער ארבעט נישט וועט גארנישט קענען טון. אמאל דארף מען דאס אויך וויסן. כ'האב שפעטער געזען אז מ'ברענגט עס שוין, די בעל עשר אורות ברענגט אז די אפטער רב האט עס געזאגט אמאל ווען ער האט געבויט א בית מדרש און ער האט געזען די ארבעטער פוילעצן, מ'האט גארנישט געקענט טון האט ער געזאגט די ווארט אויף די גמרא אז רוצה לאבד רק מעותיו. די אכטע עצה וואס ווערט געברענגט אין ספרים איז פשוט אז מ'זאל נוצן א דריטע מענטש, א פארמיטלער, פשוטע עצה, נעמען א א מענטש אדער א טויגליכער, אדער ווען ס'פעלט אויס פאר געלט זאכן זאל עס פארשטייט זיך זיין א דעת תורה, וואס די דעת תורה וועט זאגן פאר וועם די געלט געהערט, וויאזוי מ'קען זיך מפשר זיין, און דאס איז א זאך וואס אזוי קען מען זיך ראטעווען פון כעס, ס'דא פארשידענע מעשות אויף דעם ווי מענטשן האבן זיך אונטערגענומען. אז ווען ס'קומט א נסיון פון כעס זאל מען אלעמאל נוצן א צווייטן, די מענטשן וואס האבן זיך שטארק געמוטשעט מיט די מידה. דא ביי די זאך איז דא איין זאך וואס איז זייער זייער וויכטיג צו וויסן פאר ביזנעס לייט, אז ביי דין תורה איז דארף מען ארויסגיין נאכן דין תורה אויף אזא אופן וואס מ'זאל וויסן אז אזוי ווי כ'האב געפרעגט א שאלה אויף א שטיקל פלייש. וואס מיינט דאס? פארציילט א מעשה פון רבי יאשע בער בריסקער אז ס'איז געווען אמאל איינער פון שטאט בריסק האט אים געברענגט א גרויסע בהמה ס'איז געדארפט בודק זיין די לונג זעהן אויב ס'איז כשר, געווען א שאלה כשר אדער טרייף, רבי יאשע בער האט געזאגט ס'איז טרייף, און ער האט פארלוירן דארט א ריזיגע סכום געלט א גאנץ גרויסע בהמה, אפאר טעג שפעטער איז געקומען דער זעלבער עושר געהאט א סכסוך מיטן צווייטן פאר ממש פרוטות, קלייניקייטן, און רבי יאשע בער האט געזאגט אז דער צווייטער איז גערעכט. און ער האט זיך גענומען שרייען קולות וברקים, דער רב קען נישט קיין לערנען, וואס הייסט, זיך זיכער אז איך בין גערעכט, נע. שוין, איז דער רבי יאשע בער בריסקער'ס זון האט געווען דארטן, האט ער געפרעגט, טאטע, וואס איז פשט דערפון, דער זעלבער מענטש, אפאר טעג צוריק האט ער אלעס אנגענומען. האט ער אים געענטפערט, איך וועל דיר זאגן וואס די חילוק איז. ער ציילט עס אויף אזא בריסקער וועג, די פאריגע מאל איז געווען די שאלה אויף די חפצא, די בהמה איז כשר אדער נישט, דא די שאלה אויף די גברא, צו ער איז גערעכט צו יענער איז גערעכט, ס'מיינט נישט די געלט. די גברא, מ'זאגט אז יענער איז גערעכט, דעמאלטס איז ער שוין אויס מענטש, דעמאלטס האלט ער שוין נישט אויס. א מענטש דארף וויסן עס נישט אנצוקוקן אזוי, און א מענטש דארף וויסן עס אנצוקוקן אויף אזא וועג אז א בעל הבית האט דאך נישט קיין דעת תורה, דעת תורה איז היפך דעת בעל הבית, און ער ווייסט טאקע נישט פאר וועם געהערט די געלט, פאר מיך אדער פאר יענעם. איך קען האבן מיינע טענות בעל בתיש, און יענער קען אויך האבן זיינע טענות בעל בתיש, אבער וואס זאגט די תורה? די אמת איז וואס די תורה, דארטן דאס איז נאר די אמת פון וועם ס'געהערט. דאן גייט מען פרעגן א דיין, אזוי ווי מ'פרעגט אויף א שטיקל פלייש כשר אדער טרייף פאר וועם געהערט, כשר אדער טרייף געהערט פאר מיר צו נישט, זאל איך פרעגן די געלט געהערט פאר מיר אדער נישט, און ער זאגט אז ניין, אז דאס זאגט די תורה. איז דא נאך א נקודה, דאס איז אויך זייער א וויכטיגע נקודה, אז אסאך מאל איז דא וואס דער מענטש, המוציא מחבירו עליו הראיה, ס'דא געוויסע דינים וואס דער מענטש ביי זיך ווייסט אז בעצם איז די געלט מיינס, איך קען נישט ברענגען קיין ראיה, איך בין געגאנגען צו דין תורה און תורה זאגט אז די געלט געהערט פאר יענעם, און וויאזוי קען איך ארויסגיין רואיג און זיך נישט אויפרעגן, נישט שרייען? איז די ענפער אויף דעם איז, אונז אנחנו מאמינים בני מאמינים, אז די תורה, דין תורה איז אויך אויסגעשטעלט לויט וואס די אייבערשטער וויל ווי די געלט זאל זיין, די הייליגע קאמארנער ברענגט עס אין מעשה אורג, מסכת פאה, ברענגט ער דארט א גאנצע מעשה פון בעל שם טוב וואס איז געווען טאקע איינער וואס האט געבארגט אוועקגעלייגט געלט ביי איינעם, יענער איז געשטארבן, און ער איז געגאנגען נאכן די קינדער אפבעטן די געלט, האבן די קינדער געזאגט מיין טאטע האט אונז קיינמאל נישט געזאגט וועגן אזעלכע געלט, און ער האט עס נישט באקומען, זיי גייען זיך באקלאגן פארן בעל שם טוב, ס'הייסט די תורה איז דאך אמת, ס'זאל קומען איצט בדעת קל, וויאזוי קען זיין ס'זאל ארויסקומען אזא פסק? האט דער בעל שם טוב געזאגט, יא יא, אין א פאריגן גלגול איז ביסטו געווען, האסטו געבארגט געלט פון יענעם, האסט נישט באצאלט, האט דער אייבערשטער צוגעפירט אז זאלסט עס יעצט באצאלן, אלעס איז חשבונות פון הימל, וואס איז אלעס ריכטיג לויט די חשבון וויאזוי ס'דארף אויסקומען, דאס איז ווען איינער גייט צום בית דין, ווען איינער גייט אין קאורט איז נישט אזוי, ווייל די הנהגה פון אידן אויף די וועלט מן השמים איז לויט די דיני התורה אז איינער גייט און פאלגט נישט און איז עובר און גייט אין קאורט, אויף אזא פאל אז מ'טאר נישט גיין אין קאורט קען ער דורך דעם אליין מפסיד זיין זיין געלט, קען ער נישט ארויסגיין מיט די רואיגקייט, דאס אויסער דעם וואס שטייט פון רבי הערש רימינובער תורת שם תמימים משיבת נפש אז א בית דין'ס פסק האט א סגולה אז ס'זאל זיין משיבת נפש און מ'זאל ארויסקומען רואיג. די ניינטע עצה וואס ווערט געברענגט אויף כעס איז אז מ'זאל זיך פרייען אז כ'האב דא כפרת עוונות, אזוי ברענגט דער ראשית חכמה שער ענווה פרק ג', אז מ'זאל וויסן אז ס'איז א געלעגנהייט ס'האט מיך געשיקט פון הימל אז אנשטאטס גיין האבן יסורים דארפן ליגן אין שפיטאל דארטן גאנצע תקופות, מ'האט די אייבערשטער געשיקט דא עפעס א טשעפע, א בזיון אדער א קליינע געלט שאדן, מיט דעם בין איך מכפר די עוונות, דארף איך זיך פשוט פרייען דערמיט ס'איז א חסד השם. דא פארשידענע מעשות אויף דעם. און יעצט עמער גיין צו די צענטע. וואס דאס איז בעצם די עיקר עצה וואס ווערט אסאך אסאך געברענגט, מען דארף עס פשוט חזר'ן האמנתי כי אדבר, און אויף די עצה וויל איך טאקע ווייזן דא די צווייטע בילד וואס איך האב דא, פון וועם פון וואס מען דארף זיך יא ארויסלערנען, להבדיל אלף אלפי אלפים ריבוא רבבות הדלות פון די פריערדיגע בילד, דאס איז א בילד פונעם הייליגן בעל התניא, די בילד איז געמאכט געווארן. דורך ווען ער איז געווען אין תפיסה, האט אים אויסגערודפ'ט די יארן די רוסישע צאר, און ער איז געזעצן דארט אין תפיסה, איז געווען דארטן א באוויסטע מעלער פון פעטערבורג, געווען גאר א געלונגענע מעלער, ער האט געמאלן די בילד ווי די בעל התניא זיצט אין תפיסה. יארן שפעטער איז מהר"ש פון ליבאוויטש געווען אין פעטערבורג, א גאנצע מעשה וויאזוי מען האט באקומען די בילד, און שפעטער תרפ"ה איז געווען א מעלער נתנאל חזן, א מעלער אין וואשינגטאן, וואס האט גענומען די בילד און עס איבערגעמאלן, ער האט גענומען די ספר התניא און געשריבן גאנץ ספר התניא, דאס איז גאנץ ספר התניא געשריבן אין קליינע פיצי אותיות און אויף די צורה פונעם בעל התניא. איז די בילד איז געווארן שטארק פארשפרייט דעמאלס, אפילו הרב הקדוש ר' ישראל טשארטקובער זכרונו לברכה האט עס געהאט אין זיין דאווען שטוב אויפן וואנט די בילד, פלעגט אסאך לערנען תניא, און שפעטער זיין זון ר' נחום מרדכי פון טשארטקוב אויך, און די ליובאוויטשער רביס האבן זייער מפליג געווען דעם בילד, בכלל די בילד. איך מיין וויזשניץ איז מען נישט קיין חסידים פון בילדער, איך מיין איך האב נישט געברענגט דא טאקע קיין ארגינעלע בילד, איך האב געברענגט די מייקרא פונעם בעל התניא, פון ספר התניא, און בעצם בכלל די בילד זעהט מען די געוואלדיגע התבוננות פון א מענטש, פריער האט מען געזעהן א אפענע מויל וואס שרייט, דא זעהט מען להבדיל אלף אלפי אלפים ריבוא רבבות הבדלות א פארמאכטע מויל מיט אויגן ארויף, פארטראכטערהייט, וואס ער טראכט יעדע זאך פאר ער טוט, פאר ער ענטפערט, פאר ער זאגט. און די ספר התניא טאקע איז דא די, כ'מיין די פון די אלע ספרים איז ס'שטייט שוין אין פריערדיגע, אבער דא איז די מערסטע קלארסטע ארויסגעברענגט, און די עצה די צענטע עצה וואס מ'רעדט, דאס אין ספר התניא אגרת הקודש פרק כ"ה, די בריוו האט דער בעל התניא געשריבן נאך א מעשה וואס איז געווען, ס'איז ארויסגעקומען א ספר צוואת הריב"ש מיט תורות בעל שם הקדוש, זענען געגאנגען די מתנגדים אין ווילנא, ערב פסח, וועלכע יאר, כ'דענק נישט וועלכע יאר ס'איז געווען, תקנ"ו אפשר, און זיי האבן געמאכט א גרויסע שריפה און פארברענט, און צוזאמגענומען צוואת הריב"ש זיי האבן עס פארברענט. זיי האבן געהאט טענות, געוויסע טענות אויף זאכן וואס שטייט דארט, און די חסידים האבן געבעטן בעל התניא זאל ענטפערן אויף די טענות. איינע פון זייערע טענות איז געווען אז אין צוואת הריב"ש איז ווערט דארט געברענגט אין אות פ"ז, אז אפילו א מענטש טוט עפעס א זאך איז אלעס האט נאר די כח פון די אייבערשטער און ס'איז נישט ס'איז נישט קיין אפילו א בעל בחירה איז אויך באשערט ווען ער טוט א געוויסע זאך איז אויך באשערט פאר יענעם ער זאל עס באקומען נישט אזוי ווי מ'קען טראכטן א בעל בחירה האט א בחירה צו הרג'נען אדער מזיק זיין א מענטש אפילו ס'איז נישט באשערט פאר יענעם נאר ניין טאמער האט אים האט ער אים געהארגעט אים מזיק געווען איז דאס אויך באשערט פאר יענעם מ'קען נישט גארנישט טון פאר יענעם אויב ס'איז נישט באשערט אפילו א בעל בחירה. און זיי האבן געהאט טענות אויף דעם, און די, כ'גיי נישט דא פארליינען, נישטא קיין צייט די גאנצע בריוו, אבער די יסוד וואס די בעל התניא ברענגט ארויס איז, אין פרק כ"ה צו מסביר זיין די צוואת הריב"ש, איז זאגט ער אף אז פארוואס כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה זאגט ער, ווייל ס'איז ממש ווי עבודה זרה, ס'מיינט דו גלייבסט נישט אינעם אייבערשטן, ווייל דארפסט גלייבן אז די אמונה אז די אייבערשטער פירט די גאנצע וועלט, און אילו היה מאמין ה' מאת ה' עושה זאת לא היה בכעס כלל, א מענטש וואלט נישט געווארן בכעס ווען ער ווייסט ווען גלייבט באמונה שלימה אז ס'איז באשערט איך זאל באקומען די טשעפע, די היזק אדער אנדערע זאכן, ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו או מכהו או מזיק ממונו, אפילו ס'איז געווען דורך א מענטש, און מתחייב בדיני אדם ובדיני שמים מרוב בחירתו, יענער איז מתחייב בדיני אדם ובדיני שמים ווייל ער האט געמאכט א שלעכטע בחירה, אבער אף על פי כן על הניזוק והנגזר מן השמים, ער וואלט עס מילא באקומען. והרבה שלוחים למקום, ווען דער טוט עס נישט וואלט עס א צווייטער געטון, וואלט ער אויף א אנדערע אופן באקומען די היזק, וואלט ער אנדערע אופן פארלוירן געלט, אנדערע אופן געווארן פארשעמט, אבער ס'האט נישט קיין שייכות, פאר מיך איז דאס באשערט. די לעצטנס, בערך צוואנציג יאר צוריק, האט מען געטראפן אין די רוסישע ארכיוון, אז אויסער די אגרת הקודש אין פרק כ"ה, האט ער געהאט א פריוואטע פערזענליכע פארהער דארטן ביי די סענעט פון די רוסישע סענעט, און ס'איז געווען, ער האט זיך מתווכח געווען מיט אביגדור מוסר, אביגדור איז געווען די רב פון פינסק פון די ליטווישע זייט, קודם האבן זיי גערעדט פאר די סענאט, פאר די רוסישע סענאט, האט מען געזען אז זייער פירסט לענגווידזש איז נישט געווען רוסיש, און מ'האט זיך נישט פארשטאנען געהעריג, האט די רוסישע צאר געזאגט דארט אז ביידע זאלן אפשרייבן אויף לשון קודש זייערע טענות, ער זאל שרייבן די טענות, אביגדור מוסר זאל שרייבן די טענות, און די בעל התניא זאל שרייבן די תשובות, מ'וועט עס איבערטייטשן אויף רוסיש. מ'האט געטראפן אין רוסלאנד די ארכיוון, די ארגינעלע וואס די בעל התניא אליין האט געשריבן, דעמאלטס האט מען נישט געטראפן, האט מען געטראפן די איבערגעטייטשט אויף רוסיש וואס ער האט געענטפערט פאר יענעם. דארטן, דער אביגדור מוסר האט איינע פון זיינע טענות איז טאקע געווען די טענה, און די בעל התניא ענטפערט אים דארטן מער באריכות ווי עס שטייט נאך אין ספר התניא. ס'איז נישט צייט דא מאריך צו זיין, על כל פנים דאס איז א זאך וואס שטייט שוין אין אלע ספרים פארדעם אויכעט די זאך און די אז אז אלעס איז באשערט און ווען מען ווייסט אז אלעס איז באשערט אטאמאטיש קומט נישט צו קיין כעס ממילא דארף מען זעהן ראו מה בין אים און מה בין להבדיל אלף אלפי הבדלות מען דארף וויסן פון וועם מען דארף זיך לערנען וואס מען דארף זיך לערנען אז מען זאל נאר גיין אויפן ריכטיגן וועג און אזוי קען מען זיין בשלום ושלווה און אזוי וועט מען זוכה זיין אין די הייליגע טעג צו מחילה סליחה וכפרה די אייבערשטער זאל אונז מוחל זיין זוכה זיין גאולה שלימה במהרה. איך וויל שטארק באדאנקען הרב הגאון רבי לוי יצחק האגער די זון פון כבוד קדושת אדמו"ר מוויזשניץ לאנדאן פאר די הערליכע דרשה וואס ער האט היינט נאכט דא געגעבן קדיש און מעריב. מען וויל אויך דערמאנען דעם עולם נאכאמאל אז די דינער וועט זיין אם ירצה השם ד' כי תצא, מען בעט יעדער איינער זאל זיך באטייליגן אין די דינער ס'וועט זיין פאר אונז א גרויסע כבוד. קדיש. אמן.